Assam angkangpi along Orunodoi 3.0 kangpu asonsi Howraghat LAC angkang along ta kangpudun. Havar Kehat along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan tirikam amei keseng. KSA Chinthong aropi pen Ulukunchi Police Outpost atum chelangsi Anti Drugs Awareness ajaimek kedeng. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi. Pini abirta angton pen arjupon itha. Kedukdet ahemtun along choklem thekthe chodam thekthe arat aphan pura Assam Sorkar ahin pen mathaponsi sarpimar atum aphan 1250 atangka achiklo jonvang piponlo. Lasonthotsi puthot bangso Orunodoi 3.0 kipiponthuji aphan pura pini Assam angkangpi along Assam CM Himanta Biswa Sarma ahin pensi ingpuponlo. Laso ateng pen Howraghat LAC angkang Phuloni constituency keparlo Hemrongrang along Orunodoi 3.0 ingpuponlo. Orunodoi lake kelongle atum lapen kelongbom atum sitame non akimi puthot kaselamdunji aphansi pachiniponlo. Lapen anuttin so-arlo atum ta longlapo lapen laso kelongdunji aphan ration card donangji. Ration card avelang pulote anuttin ta ration card kacheselamdunrepji aphan ta mei along pachiniponlo. Mei along kachetong Howraghat MLA Dorsing Ronghang kachetongdun along EM Ritesh Enghi, EM Kangbura Killing, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, EM Bilimohan Khaklari lapen penang arat atum chetongdun rinti. আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, অসমৰ chief minister হাতেদি গুৱাহাটীৰ পৰা এই শুভাৰম্ভ উদ্বোধনীটো কৰা হৈছে। আৰু আমি ইয়াত ফুলনিত আমি হাওৰাঘাট বিধানসভা অন্তৰ্গত আমি প্ৰায় নটা MAC সমষ্টি, MAC আৰু EM সকলক লৈ আৰু BDO আৰু মেজিষ্ট্ৰেট সকলক লৈ আমি আজি এই কাৰ্যসূচীটো আমি ৰূপায়ণ কৰিছোঁ আৰু আমি ৰাইজক ইয়াত আমি সমাগত কৰিব পাৰিছোঁ। প্ৰায় 3000ৰো অধিক ৰাইজ আজি সমাগম হৈছে। PLRD-ৰ আমাৰ চেয়াৰমেন আছে, BDO বাইদেউ আছে, মই নিজে হাওৰাঘাটৰ BDO আছোঁ, আমাৰ হাওৰাঘাটৰ ব্লকৰ ইঞ্জিনিয়াৰ আছে। আমি আটাইয়ে কাম কৰিম আৰু অৰুণোদয় 3.0 আঁচনি সফলভাৱে সম্পন্ন কৰিম। অৰুণোদয় 0.3 আৰু যিখিনি মানুহে ৰেচন কাৰ্ড পোৱা নাই, তেওঁলোকৰ কাৰণে আকৌ ৰেচন কাৰ্ডৰ ব্যৱস্থা কৰিছে। আৰু আমি বিভাগীয়, আমি সকলোৱে এই কামখিনি জানুৱাৰীৰ ভিতৰত শেষ কৰিম। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini Havar Kehat Sangtimili KCS asai hem along Havar Kehat Zonal Committee pen patirpiponsi non nangkeleji Phre niphai 10 pen niphai 13 arni an nithom apharman ingdeng 32 ZKYF mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alira lon pen ketalon ponji aphan pura pini tirikam amei keseng asai dengponlo. Bangso tirikam amei keseng along Karbi Anglong Autonomous Council Cooperative Board Chairman Honto Rongpi arideng pen mei ingpupon. Bangso ahut tirikam asai hem ingpupondet aphi tirikam ameiphu Baburam Tokbi pen mei ingniponsi ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alira lon pen ketalon ponji aphan tirikam amei keseng padokpon. Nelitum kevangji ingdeng 32 ZKYF mesen pen kepachun ponji aphan pu pini arpu kachepek ateng pen methang asai amo kacheklemji aphansi pachiniponlo. Lapen anparta arpu kedo pen anparta kaprek kaprek atum sitame arpu kanghor atum aphan chot tovar cholang dingdera mesen pen kepachun ponji aphansi choningripon. Bangso arong aje alira lon kepado ponji aphan abangke Karbi arat do-an kelangdun kacheto pen sitame kacherapdun kenangsot. Lasi kadokave ta nangchetodunpo pusi ning chepathe-pon rinti. Ilitum penang la 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachun ponji aphan kenangsot sub committee pen chenglok asan chom an ilitum cheseng laplo, sonsi asai angdeng mokham ta chipinkhat laplo. Lasi non an ke kadokave penang akam methang methang asai cheklemsi, kechun pon nathui aphan un-an bor-i ponlo. Athe akasiksak ke lahelo, penang nelitum apor abang thihek, lasi dak kadokave aphan pini nanglitum la media ahin pensi pachini ingtung, pini dak Howraghat ahavar arlo kedo adontin abangphutin alanglitum sitame methang ajutang methang ajubat pura arong aje pura hem pen sitame Jakong Horang Bidisuri pen chenglok riso ejang atum sitame dak jutang along klam along vang pen nangcherap nangchetongdunpo. La niphai 10 pen 13 Phre achiklo penang aningkan laso abangke nangpachundun pamepo pusi nangtum ahin pensi nelitum choningri ponlo dak. Non dak havar amei jutang riso nimso rong aje kepachun ponji aphansi pini laso asai hem kangpu ponlo. Lapen thu la non kechengji tarik 10 pen tarik 13 angbong kadokave ta laso ate kachepachun ponpo pusi kadokave Central Committee pen ta kacheparai dolo, laso ateng pensi nelitum ta dak pini la havar amei along dak kepachun ponji Tirikam amei asai hem ingpu ponlo, lapensi ning thelo, laso asai hem pensi nelitum la kadokave la tarik 10 pen chenglok tarik 13 an ajat la jutang ahin competition do-an sene dak pachun ponpo pusi. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong District angkang lakha kethom Chinthong constituency keparlo Morinto Langtuk apam along Chiti niphai 18 arni KSA Chinthong aropi lapen Ulukunchi Police Outpost chelangsi Anti Drugs Awareness ajaimek kedengpon. Labangso amei along Chinthong aropi ameiphu Khorsing Rongpi pen mei chariponsi alohi aman pen Ulukunchi in-charge Biplop Saikia, KSA Hamren Regional Committee ameiphu Prosanto Ingti, kongchunbang Anthony Tisso, Chinthong CYDC ameiphu Asot Hanse pen chenglok SGB rong asar Barpator atum chetongdun. Mei along jasemet pen non ove kimi atum araki ahormu kirimdun pen penang an kenahok do. Labangso aputhak kosonsi raki ahormu ove kimi ariso ejang atum aphan keparimdundedenji ma, laso aputhak ardi dojot pen chethan chimumpon. Bangso asai kedeng along api apo atum sitame kachelangdun kenangsot pusi sodak pen pachinipon. Kaike sitame KSA atum pen kaningjever osomar atum aphan bang ahem mate bang akhei ahem kebidun ington nangpo pusi ningjeverlo. Lasonthotsi puthot Chinthong Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi ahin pen puthot rat aphan osomar bang ahem kebidun ington nangpo pu kachiningri padopon. Chinthong aropi ameiphu Khorsing Rongpi ahin pen puthot Chinthong riso ejang aphan isi birta keme pachiniponthu. Lake dance school mate kekan kecharli asai sitame KSA ahin pen biponsi non prapjin pen admission sitame pangchengponpo. Bangso ahut kepathu anat sitame so-arlo atum aphan ta avarsai piponji. Lapen Chinthong KSA along klemdunbom so-arlo atum aphan sitame inut pen hon linpho piponsi therang kethak kepacharli asai sitame dengponji pusi rat ameipi along lamthe jaipon. Constituency keparlo ladak Morinto pu ahavar along Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch pen kachiri piponsi ladak raki chochelo mate drugs chochelo pu program mate awareness dengponlo. Lasi isi abangke lapulo program kedeng thekpon nelitum KSA Hamren Regional Committee pen sitame Chinthong Head Branch aphan suri suri akero pilo. Lapen abang ladak arat kethe keding pen chenglok sarpi sarpo klimsomar pai purun po purun kadokave nangchetongdun pen ardi nangkepidun apot nelitum Karbi Lo Charli Asong nelitum suri suri akero pilo. Lapen abangke isi abangke ningje nangkokpo, ningje ingtungte sitame ningje nangkokpo. Chinthong ahavar ahoklo tema ke-ongdung a-facilities ke government pen pilo seta ke-ongdung adim ke paphipiklang pini arni anta. Dak Morinto along sitame tovar tame mesen avelang lapen kaprek kaprek a-facilities tame dak mesen avelang. Kachingthur-o pu adim kali, ladak isi atokpiklang. Tame lason ahavar along sitame pini arni an abangke ladak drugs ke kirimdun abangphu aphai abangke nelitum penang thekpon longloklo. Lasi laso drugs ilitum la-an atok ahavar along si nangkedo longloklo pulotangte ilitum matha dam melo, ke-ongdung ilitum West Karbi Anglong angkang sitame drugs kecho aphai ko-an. Nelitum la drugs awareness campaign kepadoponji pu kali. Puthot akaprek kachiklo sitame nelitum bor-iponsi along kaprek kami drugs awareness campaign. Labangso drugs awareness campaign along amatsi pini nelitum Chinthong arat Chinthong alongri aphan ladak akesung amukha kami nelitum penang an officer kono las lanchot kalisi puthot nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Chinthong Head Branch pen non kevangji labangso chiklo kejutsi arui along dak besikui ladak Langtuk apam ariso ejang mate kethurmi ani mate ingjir aphan nelitum puthot dance mate dance kecharli, kekan kelun kecharli sitame nelitum prapjin ke nelitum form piponpo. Hini abangke nelitum lalo ke nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Chinthong Head Branch along nangkeklemdunji tu minali atum aphan besikui ilitum a-traditional dress kapethakji aphan sitame nelitum KSA Chinthong Head Branch pen nelitum kerap ponpo pusi nelitum pini rat athengno sitame lamchak piponlo. Kethom abangke lalo je Nagaon Lo Kacharli amen pen Nagaon district labangke prapjin pen ilitum Chinthong arat chot kali, Chinthong Amri Dwaramba arat sitame Nagaon Lo Kacharli amen pen kibidun bang ahin kibidun bang ahin ton KSA Chinthong arat Head Branch aso dapat. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live. All Karbi Anglong Building and Others Construction Works Union thihek pen AKA BOCWU tiripi atum chepatirpi ponsi Khatkhati Police Check Gate adung along Bokajan LA angkang apharman All Karbi Anglong Building and Others Construction Works Union asai hem kimi ingpu pon. Pini adap porphai kep apor malom pen AKA BOCWU tiripi amaiphu Dilip Killing pen kachepaimpu pon amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Labour Board Chairman Khorsing Timung chetongdun. Anparta tiripi dunmaiphu Poliraja Borbhuya, rapchunbang Bharat Ingti, klembom maiphu Joyson Hanse, Raj Teron lapen Papu Bora atum chetongdunsi ardi pidun. Mei ingpu ponpe aphrang kachetongdun aluhi sarpo Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District kethom Labour Board Chairman Khorsing Timung arideng pen phita ingtip ponsi ingpu ponlo. Kangpu pon amei along chetongdun aluhi atum pen labour atum akesung keboi ahut kacherap kachetongdun pen kesung an pen chepajok thekji aphansi labangso asai hem ingpu ponlo. Anparta Bokajan LA angkang apharman keklem kedam ponji aphan akimi maiphu Robinson Teron, chunbang Bidya Sing Ingti atum aphan ingvai ponlo. Nelitum nangraprap lapen non neli labangso field kangpu ke nelitum labour okor dak Khatkhati Bokajan LA pangkang kalilo, nelitum labour pangkang dohanlo lapen nelitum labour ke kechongda kitu nelitum ha Bengaluru, Chennai kadokave hai dam ya. Lapen jadi kesung dopiklo lapen kesung kejang dopiklo. Jo lahai nelitum cholongle cholongle pen nelitum kitu kelak arat atum lahai kering ya bai tar pangsi nelitum labangso labour nelitum action ke. Bokajan LA angkang along kedo-an labours atum building lapen kaprek kaprek along choklemdun atum anta bangso asai hem along men kachethap pen membership ke-en pon thaiji aphan choningri ponsi mei mesen pen pachun ponlo. আমি সকলোৱে একলগত থাকিলে গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ লেবাৰ যদি আমি একেলগে থাকি, মাইকী মানুহ আমাৰ লগত থাকিব লাগে। কেনেকৈ মাইকী মানুহ হাজিৰা কাম কৰি থাকে, চবে আমাৰ লগত থাকি মেলি লগত যিমান জনগোষ্ঠী আছে, বড়ো মানুহ আছে, মুছলিম আছে, কাৰ্বি আছে, কছাৰী আছে, লালুং আছে, আদিবাসী আছে, চব মানুহ আমাৰ লগত থাকি কিনি এই অফিচটো মজবুত কৰিব লাগে। আগতে অফিচ খুলিছিলে, আগতেও দুই তিনিবাৰ খুলিছে, এইটো কেঞ্চেল হৈ গ'ল। এতিয়া মই যিটো দেখিছোঁ, আমাৰ ল'ৰাবিলাক, য়ং ল'ৰাবিলাক লগ লাগিছে আৰু ইয়াতে জাতি নিৰ্বিশেষে চবে Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.